No lo robé. Yo solamente fui testigo. Regresó con una manguera. ¿Qué se siente robar? Fuck you. ¿Qué se siente robar, Jaciel? ¿Qué se siente robar? Bien, Steffi. Pues gracias a Dios no he robado nada. Díselo eso a tu mamá. Ni No, tu mamá bien, se yo la nunca me he cree. robado nada, güey. ¿Y la bicicleta ahorita qué? Estoy mándalo con Chacal, güey. No, también yo me robé este, güey. El caballo andaba tomando a la Lupita. El pinche caballo se me fue, valió más. ¡A la chingada! Pero ya se me robó tú. Pinche Tony, cuando pinche va a quedar. Oye, el pinche la cara del pinche Torín cuando vio que le robaron su Se silla. no mames, toda nueva. El tanto empeño que le costó a su mami. Hay errores. Yo ese rato pues me dio un pinche. Ay, me picó algo. Róbense mi cachucha. Sí, Venga. porque ya no le he hecho, Samuel me está Toño. calando. Róbense mi cachucha, güey. Yo me la robé. Ey, no, así. Yo me quiero contar. Te tomaste. Son las 4:30 de la mañana. Creo que por ahí se ve una señora. Es la señora del tanque.